بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. اللهم صل وسلم على النور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى تكون هواه تبعا لما جئت به. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para tokoh, para alim ulama sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kyai Nuruddin Anwar, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kyai Al-Humaidi. Tor jhughân Kyai Zainuddin, para tokoh sè laèn sè bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhuttaghi asmana tong-sèttong, tapè ta' ngorangè rasa hormat abdhi dhâlem dâ' sadhâjâ para tokoh sè hadir è sèyang mangkèn. Malar moghâ Allah aparèng kasèhadhân dâ' sadhâjâ para tokoh masarakat, èparèng kakowadhân iman istiqomah è dhâlem mangayomi sadhâjâ masarakat, è dhâlem masekken atè masarakat, è dhâlem sambhungan atèna dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Malar moghâ dhân kaulâ bân ajunan diberkati para guru, para tokoh, karaddhu dhâddhi hamba Allah, karaddhu dhâddhi ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ para hamba-hamba Allah, ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èmolja'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobhung sè pantes dhân kaulâ atorraghi è sèyang mangkèn, kecuali syukur, alhamdulillah. Sè ka'dimma Ghustè Allah aparèng nikmat, rahmat, taufik dâ' dhân kaulâ kalabân ajunan, sè dhân kaulâ bân ajunan bisa aghi-lèngghi saè è ka'dinto tempat yang insyaallah penuh dengan berkah dan rahmat Allah. È dhâlem keadaan panjhennengngan ta' lepas dhâri iman kalabân Islam, lagi melaksanakan perintah Allah. Malar moghâ pasadhân kaulâ membawa keberkahan yang besar. Amin, amin, ya rabbal. Shalawat tor salam tetap akan dilimpahkan dâ' ka makhluk agung Allah. Makhluk ka'anto yang selalu bergandeng dan kekal asmana bân Ghustè Allah. Pelita cahaya setiap atè sè gellap. Pelita cahaya dâ' setiap ommat sè atèna ta' pernah tennang. Makhluk ka'anto selalu menjadi kekasih Allah. Makhluk ka'anto jhughân menjadi kekasih dhân kaulâ kalabân ajunan. Èngghi ka'dinto Rasulul A'zam, Al-Mustafa, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wal muslimat sè èmolja'aghi bân Ghustè Allah, sabellum mamolaè ngèrèng dhân kaulâ bân ajunan mekta' atè ka'anto, fokuskan, bayangkan, menempel di hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi sandal atau kalambhi yang unsurnya dunya, ketika Isra wal Mi'raj bisa berjumpa bân Ghustè Allah, Bagaimana dhân kaulâ bân ajunan sè asholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dengan membawa hati dan pikiran yang fokus, membayangkan bahwa atè dhân kaulâ menempel ka hati Rasulullah, sè malar moghâ ka'anto bisa memancing rahmat dan keberkahan sè rajâ dâ' ka panjhennengngan, dâ' kalowarga panjhennengngan, dâ' tatangghâ, dâ' masarakat, dâ' sadhâjâ ommat. Maka sebelum memulai, dhân kaulâ terro membawa sholawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Ngèrèng sadhâjâ. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun. Anta syamsun, anta nurun, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri. Sallallahu. Salamu alaika ya Rasulullah. Salamu alaika ya Habiballah. Salamu alaika ya Abaz Zahra, ya Abal Qasim. Sallallahu. Ya habibi, ya arusal, ya habibi, ya arusal, ya mu'ayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini, sallallahu. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Ma'asyiral muslimin wal muslimat sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah. Nèka ghi' semangat napa bhunten, Bu? Oh, ghi' semangat. Ten monjhâpon ghulâ ta' patè semangat, cokop 15 mennit pon. Èngghi. Korang. Kan nyamanan sè pendek maso' daripada lanjhâng ta' maso', Bu. Ma'a ghellâ' empèyan. Dhâddhi mangkèn nèka dhân kaulâ bân ajunan sè partama dhân kaulâ aparènga onèng bahwa nèkmat rajâ nèka èparèng bân Ghustè Allah. Napa, Bib, nèkmat sè èparèng bân Ghustè Allah è sèyang mangkèn? Ada deraian air mata dhâri tarètan dhân kaulâ bân ajunan sè ta' bisa alèngghi è sèyang mangkèn. Kopèngnga pon mèreng. Lantunan ayat suci Al-Qur'an mèreng. dâ' sakowara adzan, bagaimana Allah diagungkan dan dibesarkan. Tapè apa daya, soko la ampon ta' ngaghungè kakellaran, tangan sudah tidak bisa memiliki kemampuan, bahkan hanya bisa tidur dan berbaring mangkèn ka'dinto. Napa sè ècabut bân Ghustè Allah? Sè ècabut nikmat sehat, sè ècabut bân Ghustè Allah. Tapè è sèyang mangkèn, alhamdulillah, dân kaulâ bân ajunan ghi' èparèng nikmat Allah sè èkoca' sehat nèka ghi' èparèng è sèyang mangkèn. La nèka sè wajib untuk disyukuri sebelum memulai pembahasan dan kajian tentang puasa ka'dinto kadhu. Sè nomer duwâ', bâdâ sè ghi' sehat è lowar kassa, Bu. Sehat, ma'rèpatta sehat, sokona ghi' sehat, bhâdhânna ghi' sehat, tapè bâdâ nikmat sè ècabut bân Ghustè Allah. Napa? Nikmat Islam dan iman. Tapè è sèyang mangkèn, alhamdulillah, Allah ghi' aparèng nikmat iman, nikmat Islam, dâ' dân kaulâ kalabân ajunan, sehingga dân kaulâ bân ajunan ghi' semangat. Walaupun dân kaulâ aparèng onèng dan membatasi 15 menit, panjhennengngan tidak mau. Mintanya 3 jam, 4 jam. Kan saè nèka. Ma' bâdâ sè aghellâ'. Berarti sè ghellâ' bohong. Ngghi. 15 menit kurang, tapè atè berrâ'. Mon bisa 10 menit, Bib. Enten, èngghi napa bhunten? Oh, berarti tetep semangat. Shallu ala Nabi Muhammad. Nèka sè partama, nikmat sè èparèng bân Ghustè Allah. Malar moghâ tetep sekken atè dân kaulâ bân ajunan. Èngghi, è dâlem atè yang selalu terpaut dan bersambung dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer duwâ', dân kaulâ bân ajunan onèng bahwa alam ka'dinto sè èsebbhut bân Ghustè Allah la'ibun wa lahwun. Tempat permainan dan senda gurau saja. Bâdâ orèng atakèn, bâdâ napa Allah nyèpta'aghi alam ka'dinto? Nyèpta'aghi jhâghung, ka'-bhungka'an, manossa, kèbân, toh akhirnya nanti bân Ghustè Allah èpaancor sadhâjâna. Nèka pertanyaan yang diajukan dâ' sala sèttong Habib. Èjâwâb bân Habib ka'dinto bahwa setiap panggung ka'dinto, bahwa dhunnya ka'dinto panggung. Sè ka'emma panitia ka'dinto pasti menyiapkan panggung ka'dinto, dan siapa yang ingin memberikan pertunjukan di atas panggung ka'dinto, tergantung panjhennengngan mau memainkan peran dan aktor apa. Maka dhunnya ka'dinto panggung, yang menilai ka'dinto Ghustè Allah. Manabi panggung ka'dinto yang menilai kan manossa. Lebur napa bhunten è dâlem memainkan perannya. Maka ka'dinto dhunnya juga ajunan ka'dinto berada di atas panggung dan lagi memainkan perannya dengan dimodali omor bân Ghustè Allah. Napa yang akan ditampilkan bân panjhennengngan di hadapan Ghustè Allah? Setelah selesai batas dan waktunya, tetep panitia akan membubarkan panggung dan terop. Nèka. Maka ka'dinto, dân kaulâ bân ajunan mangkèn berada è posisi ka'dinto. Èpabâdâ pangajiân sopajâ panjhennengngan bâdâ è attas panggung dhunnya ka'dinto, lebur memainkan perannya di hadapan Allah, di hadapan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sopajâ ketika palèman ajunan, ongghu-ongghu panjhennengngan dhâddhi hamba Allah yang prestasi dan ommat sè èarep èantos bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ka'dinto èparabu bân Ghustè Allah untuk ka'dinto dan membantu è dâlem permainan panjhennengngan è dhunnya ka'dinto. Napa? È dâlem bantuan Allah, salah satu bulân, salah satu napa? Ajaran sè èpadâpa' dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ yang diperjuangkan oleh makhluk agung Allah, dari makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ghi sala sèttongnga ka'dinto bulân pasa, Bu. Untuk napa panjhennengngan apasa ka'dinto? Èngghi. Apa sè èarep dâri bulân pasa nèka apa? Napa, Bu? Apa sè èantos panjhennengngan napa? Ridhona Allah. Èngghi. Syafaatnya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Oh, mon kaulâ bhunten, Bu. Kaulâ ngantos Adzan maghrib mon ghulâ. Empèyan ngantos napa? Loh, ma' ghellâ' empèyan lakar èngghi jujur. Ngantos ridhona Allah apa ngantos adzan maghrib empèyan? Jujur bhâi, Bu. Nèka realita, nèka nyata nèka. Bo ma' ghellâ' empèyan. Jhâ' ghulâ mon bâdâ è jhâlân ètanya'aghi dât-ngodâdhân, coba ambu sakejjhâ' èbukka'. Ma' è kanto lako apa, Cong? Ngabuburit, Bib, ngantos malem. Jhâ' malem èyantos. Ghâbây napa? Jhâ' dâteng dhibi'. Nah, kan èngghi. Dhâddhi napa nèka bulân pasa, Bib? Ngèrèng. Dan ghulâ bahwa pasa ka'anto bahasa Allah yang disampaikan di dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu." Yang dipanggil ka'anto orang-orang beriman. Ghulâ ghi' posang ka'anto, Bu. Iman Islam nèka napa? Islam ka'anto penyerahan sadhâjâna mutlak dâ' ka Ghustè Allah. Lah, iman nèka napa? Karena bâdâ bahasa Allah è dalam Al-Qur'an, "Qalatil a'rabu amanna." Orèng Arab Badui mengatakan ketika rabu dâ' Kanjeng Nabi, "Abdhi dâlem beriman, ya Allah." Maka Kanjeng Nabi tidak memutuskan apapun, ngantos kabhâr dâri Ghustè Allah. Dâteng Malaikat Jibril madâpa' salamma Allah. Napa sè èpadâpa'? "Qul," katakan, wahai kekasih Allah, "lam tu'minuna walakin qulu aslamna." Katakan kepada mereka, mereka belum beriman, tapi mereka Islam. Lah, nèka bârâmma nèka? Maksodda nèka bârâmma? Coba, butuh dikaji nèka, Pak. Harus ngertè. Apa iman, apa Islam? Kenapa Allah ta' mator, "Ya ayyuhalladzina aslamu," atau "Ya ayyuhalladzina amanu"? È ka'emma ka'anto. Iman Islam. Bukankah kalau Islam penyerahan mutlak dâ' ka Ghustè Allah? "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa sadhâjâ sè èkaaghungè ajunan onto' Ghustè Allah. Nèka Islam. Lalu iman nèka napa? Ah, nèka. Napa iman nèka, Bu? Onèng, Bu? Nah? Oh, maka ka'anto kan èpabâdâ pangajiân nèka ma' lè onèng, Bu. Kan èngghi? Lah, iman ka'anto dan Islam. Islam nèka panjhennengngan KTP Islam. Èngghi, parcajâ dâ' ka Ghustè Allah. Èngghi, tapè untuk menyerahkan sadhâjâna mutlak ghi' andi' berrâ' atè ghi. Berbeda dengan iman, manabi iman ngalakonè sadhâjâ apa yang diperintah bân Ghustè Allah kalabân senneng atè, laèn. Nah, dhân ghulâ atangakèna, ampèyan ngalakonè sadhâjâ ponapa sè èparènta Allah, ada berat hati apa kalabân cinta? La ampon bâdâ è posisi kamma panjhennengngan? Islam napa iman? Nah? Iman. Pakè cinta, asolat ngangghuy cinta sanèka. Hah? Dâ' ka Ghustè Allah sanèka. Nah? Èngghi. Kan pasti èngghi, mon sampèyan berrâ', nèka ghi' Islam berarti, belum masih masuk ke iman masih belum kan tuh berarti. Palèng bânnya' nèka napa? Islam napa iman? Islam, berarti bânnya' Islam KTP kan tuh. Èngghi. Lah, makana ajunan dipanggil bân Ghustè Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman. Apa ajunan è arè mangkèn termasuk orang-orang yang beriman dâ' ka Ghustè Allah? Senneng atè menjalankan bulan puasa? Ajunan menjalankan puasa karena cinta dâ' ka Ghustè Allah? Maka ajunan sè èpanggil berarti bân Ghustè Allah beriman, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam." Bahasana Allah siyam, bukan saum. Mon saum kan toh tidak, masih ada beberapa yang masih bisa dibatasi, tidak secara umum. Tapi mon siyam bahasa Allah khusus. Napa? Karena kanto terulang di dalam Al-Qur'an sangang kalè. Mon saum pèra' sakalè. Ketika Maryam apasa untuk menahan diri tentang tidak berbicaranya ketika palèman. Ghi' èparèng pottra tanpa èseddhing rèng lakè'. Ngondhu korma, ghâgghâr kormana èdhâ'âr, ghi' bisa ngènom. Tapè bahasa Allah, "Inni nadhartu," kan kanto. Untuk supaya dia bernadar berpuasa atas perintah Allah, sopajâ napa? Berpuasa berbicara, menahan diri. Saum. Kanto. Mangkana mon bu'-embu' seumpamana ndak mau berbicara bân bapa', saum. Sanèka. Mon bâdâ masalah kan sakanto biasa, ta' caca sampèyan. Arapa, Lè'? Saum. Sanèka sampèyan. Apasa sanèka. Dhâddhi, berbeda dengan mon siam kanto berarti ada aturan yang jelas yang diatur bân Ghustè Allah. Sala sèttongnga napa? Oh, pasa nèka beda. Emang min qablikum la'allakum tattaqun, jelas seperti orang-orang dahulu yang berpuasa. Rèng Jhâbâ sebelum masuk Islam, apasa, Bu? Sopajâ padina ta' kennèng tèkos, ta' dimakan hama. Apa? Werreng apa polè? Apa bhâsana? Tèkos, tonga polè. Bânnè jangkrik. Sè ngabbher napa? Bâlâng. Ya Allah, mon pasa nèka korang iyon, Bu. Dhâddhi agak lemmot nèka sè mèkkèra. Bâlâng, Bu. Ghânèka. Lambâ' mon orèng malè sabâna ta' èkennèng nèka apasa. Sebelum dâteng Islam, apasa. Tapè dhâ'ârra kol 10. 10 pagi, adhâ'âr. Pasa nèka pon bâdâ, pasa pati ghâni bânnya' lambâ' pasa. Makana min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi, siam kanto berbeda. Anapa? Ada aturan yang jelas. Ajunan bisa tidak puasa karena wajib hukumnya kalau jenengan belum balig. Belum akal balig, oh, ghi' ta' napa. Kan ghi', ghi' kana'. Sè nomer duwâ', mon ghilâ, mon songkan, perjalanan musafir. Kan ghi'. Maka jelas, mon bâdâ orèng ta' apasa, bisa jadi belum balig, ghi' na'-kana', moghâ la songot, kan ghi'. Moghâ la songot nga' kerris, ghi. Iyâ pola belum balig pola. Tapè kan ta' mungkin molo songot tebbel nga' nèka, Bu. Ta' apasa, Ka'. Iyâ pola, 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 ma' ghilâ, pola. Karena orèng ghilâ sè boleh ta' puasa, boleh. Ma' ta' apasa, iyâ pola, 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 sakè', pola. Pola, tapè ngabi' seprit abi'. Ngabi' kacang bânnya', iyâ bânnè sakè'. Lè rèpot. Nah, dhâddhi ada aturan-aturan jelas. Pasa nèka aturan jelas. Dhâddhi bahasa Allah siam kanto. Dhâddhi napa? Siam. Nèka mon ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad siam. Siamu junnatun, perisai, bahwa pasa kanto perisai. Makana bhâsana la'allakum tattaqun. Dhâddhi tattaqun diambil dari kalimat takwa. Takwa kanto bisa juga diartikan perisai. Junnatun kanto, perisai. Makana kanto kan bâdâ èsebbhut junnatun, jannah, jinnah. Mon junnatun perisai, mon jannah, mon jinnah, ajin. Mon ajin nèka sesuatu yang ta' nampa'. Pokok mon la arè', mon è dâlem huruf jim ketemu kalabân nun bân ta' biyasana ta' terlihat. Janin. Ta' terlihat. Karena napa? Bâdâ è dâlem rahim. Nèka kala tong-sèttong wi ghulâ, Bu. Rahim. Jin. Nèka ta' kelihatan nèka. Nah, lawanna jin kanto ins, ta' nampa' manossa. Makana mon ins kanto diambil dari satu akar kata an-nisa kanto halus. Mon jin nèka kasar, bânnè makhluk halus. Lopot nèka seharusnya. Mon èkajhi bi' dhân ghulâ, ghi. Dhâddhi napa? Jin sesuatu yang emang ndak nampak. Makana mon pa'-bapa', Bu, mon palèman dari luar, pas maso' tek-ngètek, ta' èkatèla' jin nèka. Èngghi, Pak. Pas bâdâ embu' soman tek-ngètek ngala' dompèdda bapa', ah, jin ghi nèka. Karena ta' nampak nèka kan ghi. Jannah, jannah ini sesuatu yang emang dijanjikan bân Ghustè Allah, tapi ndak nampak di hari ini, tapi janji itu akan ditampakkan jannah. Kanto. Dhâddhi napa? Asyiyamu junnatun, junnatun kanto perisai. La'allakum tattaqun. Sopajâ panjhennengngan nèka ada perlindungan dari selama bulan puasa kanto untuk menjalankan bulan berikutnya ada perisai, ada ketakwaan, rasa tako' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala untuk menjaga diri panjhennengngan sopajâ tetep sekken atè dan terjauhi dari gangguan iblis kalabân sètan. Ka'anto fungsi pasa, Bu. Pon, paham nèka? Apa pasa nèka apa polè? Coba, coba, marè onèng. Apa nahan lapar tok pasa? Kabbhi, Bu, sè ètahan. Kan èngghi? Mon pèra' nahan tabu' tok panjhennengngan, terros ma'rèpat dâ' ditahan. Bhunten. Terus kopèng tidak ditahan, atè tidak ditahan. Loh, kabbhi orèng fokussa dâ' ka tabu'. Coban, mon la maso' asorè, iyâ, sè èsarè napa? Urusan entar dâ' ka takjil. Onèng takjil. Napa? Ah, langsung ka kolek, kan? Ah, adâ' pas enga' ka kolek-kolek, bang, ghulâ nèka. Takjil nèka. Dhâddhi sè palèng fokus urusan tabu'. Ajunan harus onèng, è dâlem bulân ka'anto, Syahrul Ramadan ka'anto, bulân Ramadan, bulân pendidikan ka'anto, sè ajunan harus pahami bahwa panjhennengngan lagi dididik dan dibimbing bân Ghustè Allah, bahwa panjhennengngan harus kennal dzatiyah Ghustè Allah. Napa? Yang tidak makan juga tidak minum. Apa ajunan bisa ta' dhâ'âr? Bisa, Bu? Èngghi. Ta' abhuka salama 5 arè, mampu? Ajunan diminta untuk memahami ka'anto bahwa Allah Subhanahu Ta'ala, Ghustè dhân kaulâ bân ajunan nèka bukanlah makhluk. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Bahwa ka'anto Allah yang Maha Esa ka'anto berbeda dengan makhluk. Sè ajunan ditunjukkan è bulân pasa ketika tidak makan dan tidak minum, ajunan lemah dan lapar. Tapè Ghustè ajunan bhunten maha kuat dan ta' butuh ka'anto. Ma'lè napa? Ma'lè panjhennengngan bisa aktif antena, merasa dan mengenal pasèra Ghustè dhân kaulâ bân ajunan. Èngghi napa bhunten? Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ma'lè panjhennengngan bisa ngarasa'aghi bagaimana dhâ'ârân sè salama ka'anto sè rang-jarang èsokkorè bân panjhennengngan. Ketika panjhennengngan dâpa' dâ' kol 12, jâgâna mon lagghu. Baru ajunan bisa aktif. Atè, èmanna ka nasè' bâ'-lambâ'ân sè èwâng-buwâng, dhâ'ârân sè èwâng-buwâng. Ka'anto nèkmat rejekkè Allah. Sè mungkin ajunan ta' sadar, tapè èpasadar è bulân pasa. Ka'anto. Ma'lè onèng, sè nomer duwâ' ka'anto. Sè nomer tello', ajunan sopaya aktif dan mengerti bagaimana tarètan-tarètan panjhennengngan yang sulit juga makan. È Afrika bânnya', Bu, orèng ta' dhâ'âr. Sampè' koros karè tolèng. Sopajâ panjhennengngan bisa hidup hatinya dan ada sebuah rasa dan gerakan sosial membantu satu sama yang lain. Nèka sè nomer tello'. Ma' harus sakanto, Bib? Èngghi. Nèka. Karena ampon èjellassaghi partama Allah mator, "Dzalikal kitab la raiba fi hudal lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaib, wa yuqimunas shalah, wa mimma razaqnahum yunfiqun." Lha nèka penting nèka, Bu. Supaya ada rasa sosial yang tinggi, maka bulan Ramadan nèka ajunan harus fokus. Yang dididik Allah bab nèka bânnè urusan nahan lapar, nahan haus sèttong, Bu. Pèra' pelka' sè ètahan bân tabu' lapar. Kan èngghi, taghâr è tempat takjil bânnya' orèng, taghâr rammè, èbelli kakabbhi kalabân napsona, seakan-akan mau dimakan, kennèng buka dhâ'âr sakonè', la ta' kèra dhâ'âr bân empèyan sè èbelli. Bânnya' enten model nganè. Lha, nèka, Bu. Makana ka'anto yang harus dibimbing dan dididik ka'anto. Nèka bulan pasa. Ta' lanjhâng ghulâ. Karena mon lanjhâng ghâllu, korang saè. Èngghi. Langsung ca'-lonca' bhâi. Lalu, è bulan Ramadan bâdâ napa, Bu? Napa? Syahra Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas, petunjuk untuk sadhâjâ ommat manossa, bukan hudan lil muslim, lil mukmin, bânnè. Hudan linnas, petunjuk untuk seluruh ommat manossa. È bulân Ramadan ka'anto ètoronnaghi Al-Qur'an, dan moljâna dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ salah satunya karena emang Qur'an. Firman-firman Allah yang diturunkan ke malaikat Jibril, karena Qur'an ka'anto Jibril jadi panglima tertinggi dari para malaikat. Karena Qur'an toron dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, Rasulullah menjadi sultanul malaika wal anbiya, pemimpin dari para malaikat kalabân nabi. Karena Al-Qur'an toron è tengnga-tengnga ommat Nabi Muhammad, bahasa Allah, "Kuntum khairu ummah ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Menjadi ommat terbaik dari 63 ommat. Ommat pasèra? Ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pasèra dhâri hamba Allah dan ommat Nabi Muhammad sè ta' adina'aghi Al-Qur'anna, bersahabat, akanca ongghu bân Qur'anna, mereka hamba yang berprestasi, ommat Nabi Muhammad yang berprestasi di hadapan Allah dan di hadapan kekasih Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jhâ' dina'aghi Qur'an selama bulan Ramadan. Qur'an nèka seharusnya ta' harus di bulan Ramadan, Bu, Pak. Bân arè kodhu bâca. Èbâca bân arè bân sampèyan. Bân arè. Ma' ta' meyakinkan, dhâri kodhung nèka ta' meyakinkan. Pak, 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 Pak. Èbâca bân arè, Pak. Ten, mon dhâri songko' ta' meyakinkan. Semmo mèrèng polana, Pak. Bâca bân arè Qur'an kanto. Kan èngghi, ta' napa la ta' èbâca sataon sakalè, ghi darusan ka masjid. Èbâca darusan. Nah, darusan nèka remmè dâ' adâ'na to', Bu. Mon la para' tellasan seppè, adâ' sè adarusan. Bâdâ kamma, èkotoku mellè kalambhi. Ghâbây tellasan. Èngghi napa bhunten? La èngghi la, napa polè kadhâng darusanna ghi' mèlè masjid. Ghi' atanya, "Tèmor masjid napa?" Sè tèmor masjid, "Oh, Dhangghuring," yâ. Sè lao', "Kollek." Ngala' sè kollek. Ngajhiyâ pangakana. Bânnè, nèka realita nyata kaulâ bân maso' bulân Ramadan mesti ngecek masjid kaulâ sè ma'-semma' compo' dân kaulâ. Ma' seppè, kala angkaran bi' masjid sè è tèmor. Apa sè masjid tèmor? Kollek nèka-nèka. Sè kanto Dhangghuring. Korang. Bâri' angkaran bi' kaulâ, lagghuna mellè marjan, sirup. Wah, roti, Dhangghuring, pagenna'. Èpagenna' yèn tarè ka lagghuna. Rammè, Bu. Arè bânnè ngajhi, iyâ ngakan arè. Nèka asli nga' nèka. Kabâdâ'ân mangkèn nga' nèka, Bu. Mangkana kaulâ semmo posang ghi. Jhâ' orèng rè bârâmma, jhâ' orèng. Kodhu bânnya' pangajiân. Kodhu paham nèka. La nèka Qur'an nèka penting, ma' bisa molja, Bib, Qur'an nèka, Bib. Loh, Qur'an nèka, Bu, mon ajunan kaji lebih dalam lagi. Sè dân kaulâ mala lucu dhâri ommat nèka, dhâri hamba, ngako kerrong cinta dâ' ka Ghustè Allah. Tapè ekspresi cinta nèka sobung. Coba dân kaulâ takèna, ajunan cinta dâ' ka Ghustè Allah, Bu? Kabbhi ajâwâb, "Èngghi." Tapè bukti kanto ta' terlihat masih. Èngghi napa bhunten? Coba kaulâ tanya, cinta dâ' ka Ghustè Allah napa bhunten? La cinta. La nèka, rindu dâ' ka Kanjeng Nabi bhunten? Rindu tetep. Tapè bukti nèka tidak terlihat. Èngghi napa bhunten? Coba sompamana alè' sè dât-ngodâdhân, bapa' sè pernah andi' pengalaman, atau bu'-embu' pola andi' pengalaman nambâ' dhimèn. Mon apacaran, kan ghi, empo jujur bhâi nèka. Pacaran, rat-soradhân, ghi' jhâman tadâ' HP, kan rat-soradhân nambâ'. Mon kerrong, mon kerrong. Kaulâ takèna, mon kerrong, èkala' polè bhunten sorat. Èbâca polè napa bhunten? Untuk dhâddhi tambhâna atè sè kerrong. Èngghi napa bhunten? Ya, mon sè dât-ngodâdhân kan WA biyasana, Pak, ngghi. WA, mon la ta' males abit sè binè' kan sè ka'dinto, atau sè lakè' ta' males sè binè', kerrong dâteng è tengnga malem, èbukka' polè WA, chatting, pas èbâca polè dâri attas sampè' ka bâbâ, aghellâ' mèsem. Èngghi, enten? Ma' cè' ngartèna, biar pengalaman. Bângki la, kan? Pengalaman ghi moghâ Habib nèka. Lah, èbâca polè, kan èngghi? Lah, pertanyaan dân kaulâ, mon ajunan ngako cinta rindu Ghustè Allah, anapa bahasa makhluk ma' bisa nambâi kerrongnga panjhennengngan ketika ajunan andi' cinta? Ma' bahasa Allah, firman-firman Allah è dâlem Al-Qur'an sè ajunan ngako cinta dâ' ka Khalik, dâ' Pencipta kanto, kenapa ndak mau datang ke Qur'an untuk baca kembali, untuk bisa nambâi atè sè kerrong dâ' ka Ghustè Allah? Anapa? Jhâ' Qur'anna jhârâng èbâca nèka. Ayo, coba, coba. Saya sampèyan mèkkèr mangkèn. Bârâmma nèka, Bu? Sè lopot nèka napa nèka? Ca'an cinta ka Rasulullah, kerrong, kerrong, Bib, ka Rasulullah. Lah, sabda-sabda Nabi kenapa ndak mau dibaca? Ayo. Ayo, napa? Ayo. Berarti kan è atèna tadâ' cinta. Embiyan mon ètanya cinta, itu cuman al-bohongu, al-ngomongu, al-lecekku, kasebut. Bellum, ghi' ta' dâpa' ka Kasem, biyân. Kodhu bânnya' ngajhi. Lah nèka, pon. Penting nèka. Sedikit istilah, tapè maso' nèka. Coba sambil ghi'-ghighi'. Kan nèka? Ghi'-ghighi', laghi', lastarèna buka, Bapak sambil andel kopina, Pak, roko'na somet. Sambil ghi'-ghighi', napa sè èkadhâbu Habib ghellâ'? Sambil ghi'-ghighi', Pak. Ngghi, sedikit saja, tapè kanto bisa memunculkan rasa è dâlem atè panjhennengngan dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Pon, cokop? Bu ghi' korang? Napa polè, pon, Bu? Pon nèka la pon bagus, pon nèka, pon. Nah, sè terakhir, pon, sè terakhir nèka. Sè terakhir, Qur'an kanto, marè ajunan semangat dâ' ka Qur'an. Qur'an nèka bukan tidak dikaji bân orèng lowar, orèng Eropa, orèng Yahudi. Kanto seharusnya berterima kasih kepada Al-Qur'an, kepada orang Islam. Anapa? Karena ilmuwan-ilmuwan banyak menemukan sesuatu yang baru, terobosan anyar dari Al-Qur'an. Sala sèttong profesor dâteng dâri Eropa, dâ' ka Kalimantan, karena sèttong kalimat dâri Al-Qur'an. Napa? "Minas syajari akhdari naron fa idza antum minhu tuqidun." Bahwa apoy kanto awal mulana cèpon dâri ka'-bhungka'an sè ghi' bhiru. Adâ' ta' pernah èjellassaghi dâlem kètab orèng Majusi, Zend Avesta. Ta' pernah dijelaskan oleh kètab orèng Nasrani, Injil. Tidak pernah dijelaskan orang Buddha, Hindu, Tripitaka, Weda. Bahkan ilmu atau agama kebatinan, Serat Centhani Gatoloco. Onèng, kètab apa? Serat Centhani Gatoloco. Nèka tadâ'. Bâdâna pèra' neng Al-Qur'an è sorat Yasin, "Minas syajari akhdari nar, fa idza antum minhu tuqidun." Lah, orèng Eropa kanto rabu dâ' Kalimantan nemmo ka'-bhungka'an rajâ, tombang, atosan taon dhâddhi fosil. Apa fosilla? Batu bara. Sobung è kètab laèn, bâdâna pèra' neng Al-Qur'an. Èdâtengngè bân cendekiawan-cendekiawan Muslim, na'-kana' dât-ngodâdhân Muslim kanto, ètakèn, "Ma' maso' Islam, ma' dhâddhi mu'allaf dâri kalimat minas syajari akhdari naron fa idza antum minhu tuqidun?" Abdhi dhâlem nyata'aghi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lha, nèka Qur'an. Orèng Eropa rabu bikin alat, alat èpamaso' dâ' ka'-bhungka'an, mengeluarkan gelombang suara, èpalaon gelombang kanto, menulis grafik nyebbhut asma Allah. Èrabui, maso' Islam, èrabui bân rèng-orèng na'-kana' dât-ngodâdhân Muslim kanto. Ma' bisa mu'allaf maso' Islam dâri sèttong kalimat bâdâ dâlem Al-Qur'an. Ghulâ aghâbây alat èpamaso' dâ' ka'-bhungka'an mengeluarkan gelombang lalu menyebut nama Allah. Apa kalimat sè bâdâ è dâlem Al-Qur'an? "Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard." Atasbih dâ' ka Ghustè Allah. Napa sè bâdâ è langngè', napa sè bâdâ è bhumè, kalabân kalimat kanto abdhi dhâlem nyata'aghi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Maso' Islam. Lah, mangkèn kan bhunten Qur'an pèra' du-aduwân sowara. Dikaji, enten. Èngghi enten. Apa pernah mengkaji Al-Qur'an? Maca artèna enten sampèyan ma'nana. Makana mangkèn yang harus dipahami bân masyarakat, jangan cuman dibaca Al-Qur'an, bânnè pèra' èapal ètto' Al-Qur'an, tapi harus juga dipahami. Mon pèra' apal ètto', Bu, padâ bân flash disk. Èngghi enten. La pamaso' ka flash disk, padâ ngapal flash disk, padâ pènter, padâ èmot. Tapi kalau ditanyakan, "Flash disk paham, Bib?" Ta' paham. Nah, maka anak yang sudah mau membaca Al-Qur'an, bagus, sampai mau menghafal Al-Qur'an, sip. Napa polè sampai paham èssèna Qur'an? Lah, nèka sè luar biasa. Ngèrèng poter-poter panjhennengngan bimbing. Didik, jangan sampè' dhâddhi na'-kana' sè ta' ngartè dâ' ka Qur'an. Bhâkal nyessel panjhennengngan. Paghi'. Karna napa? Kehidupan manossa nèka palèng abit, pon, mentok 70, 80 bâdâ è attas bhumè. Èngghi enten? Sè palèng abit sè è bâbâ tana, èbuwân taon, bâdâ sè atosân taon è bâbâ. Makana mon bâdâ orèng acarok, satatangghâ'ân, masyarakat, satarètanan acarok, dus-nodusè. Anapa? Cari perhatian makhluk. Lebih baik nyarè perhatianna Ghustè Allah. Anapa? Karna panjhennengngan kadhibi', tatangghâna ta' noro', tarètanna ta' noro'. Hitam pekat gelap è bâbâ kadhibi'. Sè bisa matèra' pasèra? Ghustè Allah. Maka ajunan harus paham teorina bârâmma, Bib. Carilah perhatian Allah. Mon perhatian manossa ocol, orèng aca-aca'an apa torot. Anapa ma' ribut? Jhâ' ghulâ pon lastarè aparèng onèng. Sè mèkkèr bân sè èpèkkèr, nyaman sè dimma? Nyamanan sè èpèkkèr, mon empèyan mèkkèr kè' ghighi empèyan. Kan èngghi? Dinah ma' orèng mèkkèr empèyan, empèyan tettep andel kopina, Pak. Somet ro, dinah ma' kè' ghighi, vertigo, stroke, ma' matè toro'. Sè pentèng empèyan tettep nyaman, kan èngghi? Ta' osa nyarè parhatèyan mahlok, pon strategina jelas. Mon bâdâ orèng nga' nèka, bârâmma Bib carana? Pakè carana Imam Syafi'i. Mon bâdâ orèng acaca, bhunga Imam Syafi'i. Apa carana Imam Syafi'i? "Duh, engko' bhunga." Ma' bhunga, ghi. Èngghi jhâ' orèng kanto bângal acaca è budi, ta' bângal acaca è adâ'na dân ghulâ. Berarti kan dân ghulâ masih punya karismatik, punya kewibawaan. Aghellâ' Imam Syafi'i, Bu. Aghellâ'. Nèka. Carana, Bib, Imam Ghazali. Mon èkacaca, èyatarraghi mènnya', bherrâs. Mon è kanto kanton, Ghazali-Ghazali kanto. Pas arè' sè èyatarraghi. Coba atarraghi mènnya' bân anu. Kan èngghi. Kalau jasad ndak begitu sakit, lebih baik sentuh dia tepat di hatinya, dia akan jadi milikku selamanya. Sanèka. Teorina nèka, ngghi. Dhâddhi, tettep ajunan di hari ini, è bulan Ramadan kanto, ini bulan pendidikan, latih bhâdhân panjhennengngan, karena belum tentu dân kaulâ bân panjhennengngan apangghi polè di bulan Ramadan yang akan datang, karena odi' nèka tidak diukur dengan angka, tapi diukur dengan kemanfaatan hidup. Dâ' ghunana kèya mon lanjhâng omor, padâ bân jhâghung, rajâ essèna sakonè'. Ta' angowan jhâghung sakènè' essèna kerrep bânnya', ta' ngghi? Moghâ la omorra lanjhâng mon ta' amanfaat è dâlem odi'na. Ta' angowan omor-omor 20, 30 nèka tapè bânnya' manfaat. Maka omor kanto diukur dengan kemanfaatan, bukan dengan angka. Lah nèka yang harus dipahami. Malar moghâ sadhâjâ sè hadir è sèyang mangkèn bân Ghustè Allah, ngghi, dibanjiri rahmat bân Ghustè Allah. Dijauhkan dari api neraka sesuai dengan acara è sèyang mangkèn sè èparèngè ondhem bân Ghustè Allah. Cellep suasanana, malar moghâ paghi' ketika palèman dâ' ka akhèrat, panjhennengngan ditaruh di tempat-tempat yang dingin dan indah bersama orang-orang saleh. Orang-orang salihat dan bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng totop kalabân sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bi wa dawaiha wa afiyatin abadan wa sifaiha wa nuril wa diya wa ala alihi wa sahbihi wa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa dawaiha wa afiyati abadan wa nuril wa ala alihi. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana wa huda wa rahmah. Nasina wa 'allimna, jahilna. Ij'alhu lana, ya Rabbal alamin. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بحق سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسر الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto pamator dhân kaulâ korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.